Igaks valmis? All right. Lähme edasi. Mä oon Salm 33. Entä otsike esiteksi Jumala riikki ja tema õigust. Kas keegi on märganut, se ei ütle, otsike esmalt Jumalat, lihtsalt üleüldiselt. Okay? Nyt sä mõtled, kun Jumala on kõige tähtsam, ta on tähtsam kuin tema riik, ta on tähtsam kuin tema pühadus, ta on tähtsam kuin konkreetselt ükski asi, mis temal on. Miks ta ei väljenda selle asja niiviisi? Sellepärast Jumal tahab kõik asjad tuua sellise pinnale, et asjad on mõõdetavad. Seal on üks efektiivne viis, kuidas sina ja mina saame inventuuri teha, et mõõta, kas meie päriselt elame, nagu me peame elama. See on väga ummäärane, kas Jumal on esikohal, ta on esikohal, aga inimene võib elada nagu kurat ja öelda niiviisi, et Jumal on esikohal ja ta võib ennast petta. Oled sa siin? Ma sureks Jumalale, aga ta elab valesti või väärakalt või elab kompromissi sees. Ma pean otsustama, et ma elan Jumalale ja suren või kas ma jään ellu reetes teda. Iga kristlane ütleks ette niiviisi, et loomulikult ma sureks. Aga siis tekiks selline küsimus. Kas meie, nagu Paulus väljendas, kas me sureme päev päevati? Kas me sureme iga päev? Või kas see on lihtsalt üks selline utoopiline, selline ideoloogia põhimõte, millele me, hiljem me kuulatume küll sellele, aga praegu ma teen oma rida. Jälle ütleme kõik koos, me otsime esmalt Jumala riiki. Et jälle, need asjad on mõõdetavad asjad. Ma mäletan üks asi. Kas keegi on kunagi, mina olin vanasti, ma ütlen, häiritud esimene Johannese raamat. Ma ütlen ausalt. See oli kudagi, ma just tulin, ma olin filosoofiat ja psühholoogiat õppimas ülikoolis. Ja nüüd ma sain pääsetud, ma olin meeletu nälg Jumala sõna järgi niivise üle mu õpingut ja need asjad, mis on raske õppida juba, sest ma olin lihtsalt, ma ei saanud piisavalt palju sõna iga päev. Nagu õgimene saab olema üks positiivne väljend, siis ma olin täiesti õgisen Jumala sõna iga päev. Ja olin seal ülikooli raamatukogus, ülikooli kohvikus, jälle kaasikooli viibli lahtel. Ja lihtsalt täielikult nagu rüüpasin ja sõin Jumala sõnast. Kui sa oled harjunud teatud mõttelaadidega niivisi, mõni asi sõnas tundub olevat nagu liiga lihtne. Esimene Johannes raamat, see on nagu nii mustvalge, nii liht. Sa ei saa eksida, see lihtsalt ütleb, mis ta ütleb ja nagu paneb see asja nii kuidagi julmalt paika, kui väljendada seda asja niivisi. Sa ei saa kuidagi peita millegi asja taha. See räägib patust, kristlikust elust nagu väga selgelt. Sa ei saa öelda, ma olen nii, aga sa teed nii. See kuidagi nagu esimene Johannes kohe ütleb välja, sa valetad. Sa oled valelik. Ja inimesed, need on asjad, mis inimesed väidavad ja teevad kogu aeg. Apostel Johannes ütles, et lihtsalt kohe punane tuli vilgub. Valetad. Lie detector. What's that in Estonian? Valet detector. Okei, see on loogiline. Õppi midagi ka päev. So, sa lihtsalt ei saa mängu mängida. See asja nagu lihtsalt nagu Jumala ees kõik on nagu ilmselge. Isegi kui meie võime ennast petta ja Piibel ütleb, me võime ennast petta. Kuidas inimene võib ennast petta? Piibel ütleb niivisi, et kui meie ütleme, aga ei tee. Me võime aamenitada, aga kui me ei tee, siis me oleme sellel teel, et me oleme ennast petmas. Ja inimene võib süveneda sellel teel ka. Sa võid süveneda tões ja saada Jeesus annaseks või sa võid minna järjest kõveramaks, kus lõpuks midagi ei tungi ligi enam. Ja see on see ohtlik koht. Kui sa leiad mingi selline iva sinu elus, siis karju kas röögi kas või appi Jumalat, et ta päästaks sind sellest, sest et need on kõige raskemad inimesed päästa, kes on sattunud nagu hakanud valetama. Valetama endale, valetama teistele. See on ohtlik asi. Kurat on valede isa, see on väga ohtlik asi. Aga sellepärast tõde, me peame armastama tõde. Aga see ütleb niivisi, otsige esmalt Jumala riiki. Me oleme kuulnud natukene midagi, mis see tähendab. Aga küsiks selle küsimuse veel. Kui paljud kristlastest te arvate, et päris otsivad esmalt Jumala riiki? Aga kuidas me saame aru, kui keegi ei otsi Jumala tõsi kohal? Mis oleks, et mõned tähised? Keegi pakuks midagi välja siin. Jutu järel see on väga hea, sest et mis süda on täis, see ju inimene räägib, Piibel ütleb nii. Aja kasutamine, see on väga täpne ka, sest et ütleme, inimene ütleb sageli, mul pole aega. Ta ikka teeb neid asju, mida ta tahab teha. Kui tal on mingi hobi, ta leiab aega selleks. See, mis tähtis on temale, ta leiab aega selleks. Ükskõik, kui täis see kava on, ta jääbki, ta võtab une ajast kasvõi ja ikka vahib internetis seda asja või loeb seda raamatut või teeb seda asja. Ta leiab, ta murrab kõik oma kava lõhki kasvõi, ta teeb seda, mis ta tahab teha. On see hobi, on see sport. On see meile lahutus mingisugune? Kõik need asjad ise enesest pole halvad asjad. Need on halvad asjad ainult, kui need muutuvad ebajumalateks.
Aga kuidas sa tead, et see on ebajumal? Sport võib olla ebajumal, trenn võib olla ebajumal, su pereliikmed võivad olla ebajumalad. Iga asi, mis on sinu kire ja tahtejõu poolt ja mille ees sina pingutad, on üle jumala, on ebajumal. Keegi ütleb, sorry, aga mina küll ei ole ninane maas mingisuguse, ma ei ole oma tütre ees ninane maas, ma ei ole oma abikaase ees ninane maas, ma ei ole oma auto ees ninane maas, maja ees ninane maas, sedasi. Et kuidas siis? Saad aru jälle, et kus vaba aeg kaldub minema kirega, kus mida sa igatsed rohkem, see on selline asi. Tänapäeva elusi moodustab väga suure väljakutse meile kõigile, sellepärast, et oleme ausad, seal on palju huvitavaid asju kaasaegses elus, mida teha. See elu võib olla, nagu ma rääkisin varem, see elu on suhteliselt kerge praegu, võrreldes mis moodi see saab olema tulevikul. Piibil ju räägib niivisi. Meie ei ole kasvanud sõja ajal üles. Aga me võime seda näha. Me võime väga teravaid asju näha ja asju näha, mis sa täna mõtlen niiviselt, ma ei taha sellist asja, ma ei taha sellist elu näha, aga see võib tulla. Ma ei ennusta neid asju sellises mõttes, aga Piibel ju räägib nii, et need asjad on tulemas. Ja meie võime oma elu jooksul näha igasugused asju, mis me ei taha. Miks ma ütlen niiviselt? Sellepärast, et see elu, kus asi on lihtsalt fun, see on nagu fantaasia. Ta on üks selline asi. See on väga huvitav asi, sellepärast, et teine Timoteus 3, see räägib neid inimesed, kes on lõbu armastajad või funni armastajad rohkem kui Jumala armastajad. Piibel ei öelnud niiviselt, et nad ei armastaks Jumalat, nad armastavad Jumalat. Aga midagi on lihtsalt sipa rohkem. Kuidas sa saad aru? Ma küsin veel kord. Suust ja sõnadest, jutust, ajakasutusest, kes pakuks veel midagi välja? Teod? Okei. Okay. Mis teod? Konkreetselt. Raha kulutamine? Väga tõsi. Fookus? Tõsi. Suhted? Ja kuhu sa külvad oma aja? Kui sa otsid esmalt jälle, mitte lihtsalt Jumalat, aga tema riiki, tema valitsus siis, tema valitsuse mõju, tema aususe ja üldse see tema õigus, tema tõe valitsus selle levikud, see, sa ei saa seda teha ilma, et sa otsiks pühade head. Jeesus ütles, kes järgib mind, Johannes 2, kes järgib mind, nad peavad olema, kus mina olen, aga kus ta on, mis Jeesus on tegemas, ta ehitab oma kogudust. See on väga huvitav sellepärast, et see aeg, kus me elame praegu, Jumal usaldab sind ja mind nii palju, et ta on pannud meid elama sellisel ajal, mis on potentsiaalselt kõige raskem aeg, milles elada. Kus pimedus läheb kõige paksemaks, pilkane pimedus, nagu ütleb Jesaja 60. See kontrast valgus ja pimeduse vahel läheb väga, väga suureks. Ja see surve, mis pandakse, niivõi nüüd saad aru, Jeesus, kui kurat tuli ja mõtleme korraks. Kerime just tagasi oma mõttes, et Jeesus oli seal selle templi peal niiviselt ja kurat näiteks või kõrgele mäel tähneb ja kurat näiteks vivu ajal kõik pagana rikkused, kõik riigid, rahvused, kui sa kumardad mind, see on kõik sinu. Sa oled kunagi mõelnud, et meil ei tule nii hea pakkumine. Kurat ei ole sinule või minule isegi pakkunud isegi Järva maad. Vaad sa siin? Kui sa kumardad mind, ma annan sinule Mäeküla. Isegi see ei ole tulnud sulle. Sa istud nagu kuningaskonn üle terve Paide linna. Kõik on sinu käe all niivisi. Kõik võim, kõik raha, kõik iga asi läheb läbi sinu. Sina oled see keskjaam, kõik rahad. Meile ta lihtsalt pakub enamus inimestele võib-olla lihtsalt parema elamise, parema auto, naabri naine võib-olla, kuidas kellegil. Oled sa siin? Aga see ei ole terve maailm. Ja inimesed on nii pehmed, et isegi see raasukene, kurat pakub selle ja nad on valmis müüma selle riigi, mis me oleme pärinud ja kelle osa me oleme valmis selle eirama, et saada midagi. Mis pärast ma räägin niiviselt? Sellepärast, et ma peame inventuuri tegema. Iga ärkamise eelaste on üks sügav eneseluubi alla panemine, kus meie teeme inventuuri ja väga objektiivselt mõistame kohut endale üle, et meie üle ei mõistetaks kohut. Et me võiksime määrata, kas ma tõesti, sellepärast Paulus ütles, teine Korintuste kiri, viimane peatükk, et uurige, kas te olete usus. Sa mõtled, ususõna kogudus, et kunagi ei jutusta sellest kirjakohast. Aga ometegi see on Piiblis. Ta ei ole selline kirjakoht, mis sa näed, nagu kui sa ostad üks pakk kirjakoht, mis sa paned oma nagu kleebised nagu külmkapri otsa, niiviselt katsu, kas sa oled usus. Me paneme sellise kirjakohta, kus Jumal teeb kõik ära sul, vaatamata, kas me peame tema lepingut või mitte, aga see ei ole kunagi nii olnud. Lepingu pidamine Jumala poolt on tingitud, et meie peame lepingut.
Ja kui meie ei pea lepingut, siis leping on tühistatud. Siis kõik need väelised tootused ja kuningriigi eelised, need on määratud meie jaoks, aga me ei pääse ligi. Kont on suletud. Või jäätunud, nagu inglise keeles mõtleme, kuni asi on korrigeeritud. Aga Jumal tahab, et tema rahvas on kätte saadav. Mäletan üks kord, mitte kaua tagasi. Ma olin ühes kohas ja ütles niiviisi, et ma ei saa, ta ütles inglise keeles selle mulle, tavaselt ta räägib inglise keeles mulle. Aga ta ütles niiviisi, et ma ei pääse oma rahvale ligi rohkem, et panustada või kasutada tema rahvas selles mõttes. Nad ei ole kätte saadavad, nad mõtlevad nagu tsiviil inimesed. Ma ärkasin üles hommikul, see oli hämmast. Ma ärkasin üles hommikul ja need sõnad olid nagu keegi räägiks mulle kõrva kohe. Ma ei saa oma rahvast kätte, sest nad mõtlevad nagu tsiviilisikud. Ma ei tea, kas see tuleb eesti keeles välja nii see. Sest kui sa oled nagu väelane, sa ei saa teha puhtalt, mis sina taha teha. Vaat siin on huvitav asi, korraks vaadata kirjakoht siin, esimene Korintuste 6. Vaata, salm 12. Kõik on mul luba teha, aga kõigest ei ole kasu. Kõik on mul luba teha, aga miski ei tohi saada meelevalda minu üle. Ja siis ütleb, toit on kõhu jaoks ja kõht on toidu jaoks. Jumal teeb lõpu neil nii ühel kui teisele. Aga vaata, üks väike paus siin korraks. Me saame aru, et millenniumis seal on ikka toitu sööki ohtrad. So see aeg ei ole veel siis käes, aga see tuleb millalgi hiljem. Sest et seal on talvepulma õhtu sööma aeg. Saad aru, seal on 1000 aastat, kus sa võid elada nagu kuninga kas nii-öelda. Kõik rikkus on sinu päralt. Me saame elada maa peal, nagu Aadam ja Eeva oleks elanud, kui patt ei oleks tehtud. Koos kaasaegse tehnikaga. Sellepärast, kui piivil ütleb niiviisi, et kõik paganate rikkus ja riided kogutakse ja antakse pühadele selle ajastu lõpul, ta ei tee nalja. 3 erinevat kohta piiblis, kus räägib, et see toimub. Ja nad ei valeta, see toimub. Neile, kes elavad Jumalale, kõik antakse neile, kes teevad Jumala tahet lõpuks. Pole mõtet üldse maha mängida ühtegi asja, sest et sinu tulevik on tingitud sellest, mis me teeme praegu. Ja hea uudis sinul ja minul on see, et kui me parandame meelt praegu, kõik see minevik on läinud. Läinud. Johannes 1:9, kui sa tunnistad oma patte, aga see on üks ehtne tunnistus. Sa võid paluda kirksalt appi Jumalat siis. Aga Jumal ütleb, et ta annab sulle andeks ja peseb siin kõigest ülekohtust. Aga nüüd, see läheb edasi. Sest aga siin iga üks ei ole nagu mingisuguse, ei ole kiusatud sellise patuga kohe, aga see läheb edasi, see ütleb niivisi. Eks sa tead, teie ihud on Kristuse, salm 14, vabana. Et Jumal on üles äratanud Kristuse ja äratab üles ka meid oma väe läbi. Eks sa tead, et teie ihud on Kristuse liikmed. Kas peaksin siis võtma Kristuse liikme ja tegema nad hoora liikmeks, ärgu seda sündigu. Või sa tea, et see, kes hoiab hoora poole, et see on temaga üks ihu. Sest need kaks, ütleb tema, peavad olema üks liha. Aga kes hoiab issanda poole, see on üks vaim temaga. Põgene hooruse eest iga pat, mida inimene iga nes teeb, on väljaspoolt ihu, aga kes hoorab, teeb patta oma enase ihu vastu. Või te ei tea, nüüd vaata see osa siin, või te ei tea, et teie ihu on teie sees oleva püha vaimu tempel. Ja see ütleb siin, kelle te olete saanud Jumalat, et te ei oleks ise eneste omad. Nüüd, ütleme kõik koos, et ma ei ole enese oma. Sõdur ka ei ole enese oma. Sa ei saa lihtsalt teha, mis sinul lihtsalt sähvab pähe. Sa pead uurma, kui Jumala kuningriik on esikohal, sa pead siis, see on huvitav sellepärast, et see ütleb, sest te olete kalli hinnaga ostetud, austage siis Jumalat oma ihus. Nüüd. Me oleme kalli hinnaga ostetud, me ei ole enda omad.
Kun sä sait päästetut, siinä revitti pimeytuisen sfääristä ja koratti kyysistä väliä, sai pää pörkuminemaan. Asettatte siis sind Jumala kuninkriki sees, siis se valkuisessa sees, aga me peamme pysymä valkuisessa. Ja se on väga tähtis, me peamme pysymä valkuisessa. Aga nyt, mä korraks, me isegi räägi sellest, et ära panna need asjad, mis on ilmselgelt patud, aga tuleme selle asja juurde, et kas me tõesti otsime esiteks Jumala riiki. Üks vastas oma kõnest on sul võimalik aru saada seda. Teine ütleb niivisi, et see on võimalik saada aru oma tegudest. Oma rahadest, ütles keegi niivisi. Okei, okay. Kui sa oled sõdur ja sul tuleb mingi partii, on see laskemoone, on need relvad, on see mingisugune asi, mis sinule on antud materjali millegist. Iga üks, kes on sõjaväelane, isegi kui ta on kindral, ta peab küsima, mille pärast see on antud, kas mitte? So sina ja mina, me peame uurima sellised asju niivisi ka, me peame küsima enda käest sellised asju niivisi, et kas meie elame rohkem kuningriigi jaoks või fanni jaoks. Kui sa vaatad, paljude Facebooki leheküljed, kas ma võin norida tülina tukene. Ma arvan ka isegi, nüüd ma ise kasutan oma Facebooki väga palju lihtsalt, et suhelda perekonnaga. Ja võibolla see eesmärk on võibolla see, aga keegi vaataks pealt niivisi, võiks isegi mõelda, et ma teen seda sama. Ja võibolla ma pean ka inventuuri tegema Jumala ees, et võibolla ma saan oma Facebooki konto paremini kasutada. Aga sellepärast, et minu õpetus läheb võibolla nagu teiste kanalite kaudu, imete Facebook just. Aga äkki see muutub millalgi. Siia maanid on rohkem nagu selline, nagu oleks e-mail või et panna nagu minu vanemad on kaugel, eks ole. Nad tahavad oma lapse näha ja meid. Ja ma ei ole väga hea selles. Ma ei helista nii palju, kui ma peaks. Ma kirjutan nii palju, kui ma peaks. Ja mu Facebook jääb laias laastus. Nagu see on nagu, ma mäletan viimane kolm, kus ma postitasin midagi sinna. Või panin midagi. Aga mõned, sa näed niivisi, et see terve asi on, see sa saad näha niivisi, et see paistab. Nagu kõik eesmärk, elu eesmärk on, kui palju fanni sa saad. Ja kui palju asju sa saad, missugused kogemused sa saad. Nüüd, ära samus valesti aru. Jumal tahab, et me läheme, võtame puhkused vahetevahel. Aga küsimärk on, kas puhkus on tähtsam kui Jumala riigi levimine ja kuidas sa kasutad rahad, mis tulevad, kuidas sa kasutad puhkused, mis tulevad, isegi kui tuleks pärandi raha näiteks, kas su esimene küsimus on, see on jälle nagu see sõjaväeline, tuleb mingi partii asju, et noh, milleks see tuli? Kas su esimene küsimus on, et issand, mida ma saaks sellega teha? Või kas su esimene küsimus on, et wow, ma olen ammugi tahtnud vaat seda teha nüüd ja Jumal ei tule selle valemise sisse. Või selle valemise sisse. Saad aru? Kui sa hakkad puudutama selliseid asju, siis tavaliselt iga saal läheb jube vaikseks. Oled sa siin? Aga sina ja mina, me peame edaspidiselt, paneme ennast luubi alla niivisi, et ütleme, et issand, kas minu aja kasutamine peegeldab seda, et ma panen esmalt sinu riiki? Kas minu see näiline, mis moodi ma esitan ennast või mis moodi? Sest saad aru, Facebook ka on nagu mõnes mõttes on reklaam. Väga paljudel inimestel on see reklaam. See on nende isiklik reklaam. Keegi ei ole kunagi pannud inetu pilt nendest niivise Facebooki tavaliselt mitte. Mõni selline huumoritooniga inimene võib-olla paneb. Mingisugune asi, kui nagu klaas moonutab pilt ja nagu, et pool nägu on nagu kolm korda suurem kui teine pool ja see läheb Facebooki. Aga üldiselt see paistab kõige ilusam asi. Kas sa tead, see asi on niivõrd nagu tuline teema, et isegi enesetapud lääs. Seal on üks suurim põhjus, mis pärast inimesed teed enesetapu, on sellepärast, et nad on masenduses, sellepärast, et kellegi teise Facebook-konto näitab või ilmutab kuidagi viise, et nende elu on nii palju huvitavam kui minu elu.
Iga üks teab enda elu, aga sa näed seda Facebookis, ma tapab kene, siin on siin muud kui lihtsalt üks igavene, wow, et kuidas inimene oskab elada? Oled sa siin? Kas ma astusin püha lehma selga siin? Me sõidame selle, kuni püha lehm sureb ära. Siis me teeme hamburgeri sellest. Igas lehmas peab hamburgeri tootma. Lõpuks. Well, võib teine asi, toome üks teine asi ka, lihtsalt väiksed inventuuri asjad, ma ei taha nagu sügavat nagu kiskuda sellised asjad lahti, aga need on aktuaalsed asjad, millega me peame arvestama, sest et need on asjad, mis ikkagi nagu möödavad erinevad motiivid või aja ja energiakasutus ja need asja. Ja jälle, ma ei ütle, et see on vale Facebookis olla, ma arvan, et see on üks tore vahend isegi fanni jaoks, rääkimata, et seal on midagi nagu ülikasuliku teha sellega. See on hästi palju asju, mis sa võid sellega teha. YouTube, jälle. YouTube on, tead, mis YouTube on? Täna päev on väga huvitav päev. Ma räägin võibolla natukene filosoofine läheneminen. YouTube on nagu üks suur aken maailma, nagu internet üldiselt. Ma olen avastanud, ma olen vaatanud erinevate riikide, kui sa vajutad YouTube. Ja see, mis tuleb, mis nad pakutakse sulle ette. Ja sa tead, et iga riik on oma moodi. Iga riik on oma moodi. See, mis nad soovitavad, erinevad spordid, vabaaja asjad, isegi asjad, mis on poolenisti robud asjad, või rohkem kui poolenisti. Iga riik on erinev. Kui oled Tšehis, see tuleb ühte moodi välja. Ma tean, ma olen ise näinud. Saksamaal, see on teist moodi. Rootsi, see on teist moodi. Eesti, see on veel teist moodi. Ja need riigid, kus seal on rohkem probleeme, ütleme niivise hooramisega näiteks, seal on rohkem protsentuaalselt, mis tuleb selle esi lähekülje peal, ilma, et sa pead klõpsima ja minema nagu teisele läheküljele kuskile niivise. Sa tead, mille pärast sa räägid seda? Sa pead aru saama, et Ida-Euroopas on probleem kahe asjaga eelkõigest. Ahnus ja välissuhete hooramine või sellise. See on räige. Ilmselt tulevad lääs siia, nad ei usu oma silma, sest et see on tunta. See on tunta, õhus on tunta, kui sa oled vaimulik. Ja kui mitte vaimulik, siis sa lihtsalt näed seda vilja ümber ringi. Ainult idas sa näed nii suur rõhupanek selle peale, et millega sa sõidad. Sa ei näe seda lähes. Mitte niimoodi. Miks? Võibolla põhialisi on võibolla ka. Me tahame näidata meie ka keegi. See võib põhineda paljudest asjadest, aga see on olemas. Aga nüüd, tuleme korraks selle YouTube juurde tagasi. Meie, kes tahame elada Kristusele, me tahame näha huvitavaid asju, me tahame vaadata, mis seal on olemas. Sa pead teadma, et see on aken maailma. Seal on igast asja, seal on nii musta kui mitte musta, seal on vaimulikus mõttes, seal on ülireligioosne, kus on hästi palju valet doktriini sees, kui isegi väga, väga teravad pekantsed ja väga soolas pühavaimuga ristitud inimesi, kes jutlustavad. Seal on kõik olemas. Nüüd, mõtle korraks. See on nagu söök. Su silmad, mida poole sa vaatad, seda sa tahad. Simpson kaotas oma terve kutse sellepärast, et ta ei suutnud ohjeldada oma silmi. Aga kui sa lähed internetti, see, mille poole sa vaatad internetis, jälle, ma isegi räägin halvast asjast. Mõni asja on ilmselt paat, või ilmselges on paat. Aga mõni asja ta lihtsalt on üks selline, kas sa mäletad, Hebrea 12 ütleb niivisi, et pange ära kõik koorem ka. Mitte ainult õmsesti takerdav paat, aga see koorem. Kõik küsib, mis see koorem on? No, mis koorem on väliselt? Kui sa jooksed 100 meetrist jooksu, mida sa paned jalga? Kirsad? Märgade sokkidega? Pufaika? Iga asi, mis takistab head edasi minekut, see on koorem.
keegi küsib, well, siis ma ei suuda mitte midagi siis teha enam. Kas keegi on kunagi mõeldud niiviisi? Ma olen aegalt isegi mõelnud seda. Et kudagi, iga asi kudagi, nagu see on nii kergesti, see võib olla üks koorem. Aga ei pea. Kes saab aru, et söök võib olla koorem, kui sa ei käsitle seda õieti? Kui sa elad söögi jaoks, nagu Piibel ütleb, Filippi 3, sa võid isegi ennast risti vaenlaseks teha, see ütleb, kellele Jumal on nende kõht. Otses mõttes aga ka isegi piltlikult, sellepärast, et su kõht sümboliseerib su iha, millegi asja, mida sa tahad, mille järgi sa elad, sa tahad täita ennast millegi ka. Toit. Sellepärast Paulus ütles niiviisi, et ma taltsutan oma liha. Et peale kui ma olen teiste jutlustanud, ma jää ise ebakõlvuliseks. So me peame, Paulus tegi inventuuri, ta sai aru siin niiviisi, et okei, okay, ma võin seda lubada, aga ma ei luba iga tasse minule. Teine Korintaste 9, või esimene 9, vabandust. Ja ta taltsutab ennast. Keegi küsib, et okei, ma saan aru, et kudagi viisi mu pere on tulnud isegi jumalast ette kohati paigutada, mitte meilega, mitte motiiv ei ole selline olnud. Aga ma olen mõelnud rohkem ja kui raha tuleb, ma ei mõtle jumala peale esikohal, ma mõtlen võibolla, ta oleks võibolla number 3. Tuleb pere, siis tuleb see remont, mille ma olen nii uurinud ja puurinud internetis kõik võimalikud lahendused ja oleme ausad, et kui raha tuli, siis esmareaktsioon oli, remont saab tehtud ja siis, kui mingi jääk saab, võibolla äkki ma küsin Jumala käest, mis saad jäägiga teha. Oled sa siin? Nüüd saad aru, see võib väga vaikseks minna, kui seda sellise teema käsut. Sest saad aru, me oleme ida pool ja arengu käigus kohas, kus Jumal ise tahab, et asi nagu tõuseks, aga mis sugust viis, sest jälle kurat võib teha sind rikkaks, Jumal võib teha sind rikkaks. Me rääkisime sellest. So, kurat võib aidata sind saavutada oma unistused või Jumal võib seda saavutada. See on nagu nii keeruline. Ta ei ole keeruline, ta on väga lihtne. Hoia Jumal ja tema riigi otsimine esikohal ja siis las teda lisada kõik muu sinule. Ja kui sa ei tea, kuidas panna asjad õigesse prioriteeti, niiviisi, et su perekond ei ole takistuseks, nii et su raha ja aeg ja kõik asjad on õiges prioriteetis. Tead mis? Me oleme tulnud ühe väga, väga geniaalsele lahendusele siin praegu. Kas see tekis Jumal on? Jumal on sinu juht. Jumal on sinu abistaja. Jumal on sinu harja. Ta on su õpetaja. Ta on su kiid. Ta on see, kes viib sind kõigesse tõtte. Kõnnime temaga. Kõnnime sellega. Kõnnime temaga, kes saab selle kõik prioriteete panna ja aidata meid niiviisi, et me saame kõik häid asju teha, mis oleks isegi nauditavad teha, ilma, et midagi oleks tasakaalust välja. Ja Jumal on ikkagi esikohal. Sest olete siin. Vaata korraks tagasi Matius 6. Me vaatasime Matius 6. Me võime palju asju rääkida, aga ma arvan, et me korraks tõmbame selle asja materiaalsete asjade poole võibolla natukene siin veel ja silmade poole. Sellepärast, et Jeesus rääkis sellest väga, väga palju. Õpetussõnad, kus on hästi palju tarkuse kontentsraate, see tegeleb väga, väga palju just materiaalsete asjadest. Sest, et tead mis, see materiaal, mis su käes on, mis moodi sa seda kasutad, tegelikult see on üks indikaator. Ta on üks näitaja. Latmuse proov nii-öelda. Ta on üks asi, mis näitab, kas see asi on nagu, kas see asi on niipidi naabidi. Nagu sa sõnadki. Sõnad on üks indikaator. Su teod üldiselt on indikaator. Ja väga spetsiifiliselt siin. Kui sa vaatad siin Matus 6.19, ärge koguge endile varanduse maa peale, kus koi ja rooste rikkuvad. Nüüd, kuidas sa lepid selle kokku niiviisi, et ontsige esmalt Jumala riiki ja tema õigust ja kõik seda ja seda kõike antakse teile pealegi? Kas see on vastuolu? Kui ma sain päästetud, võibolla see oli mu ringkond ka, kellega ümbritsetud lihtsalt hästi palju sellised suksed
no mä en tiedä, pseudofilosofilliset tyypit ja missä ikäänä se nimissä on. Ja kaikki teitä, että nimissä siellä on ikäsukuiset selliset naku, no, vastuolu. Siinä on vastuolu, siinä vastuolu, siinä vastuolu. Ja tämä, missä mä ytlän, kas sä olet kunnakin kohtat yhteen nimessä, kes ytläpä, että sanoo hästi paljon vastuoluiset? Tässä mä ytlän yhtä asiaa. Jumala on pannut oma sanapaikka just sellisellä viisillä, että ikäyks, kes on enese oikustav, kes on ennäs täis, komista pyle millekin sukuisen asiaa, se sööluu selliset väljää. Ja sä mietit, että Jumala ei taha sitä tehdä, että just mielekä tehdä. Jeesus itse yttäisi niin viisi, että ne, kes näks, ei näks. Ja ne, kes kuulaks, ei kuulaks. Että ne, kes tunneks, ei tunne, sest, että sitä paadub, et nad ei saaks terveksi. Kas Jeesus yttäisi niin viisi mitte. Tät siteerisi Jeesaja 6 peatükistä. No, kas mä arvasin, että Jumala tahaks lihtsalt kõike aidata. Jah, ta tahaks ideaalselt, aga mõni inimene... Ta on seadud ennast Jumala vaenlaseks. Huvitav asi. Kui me esmalt saime, hakkasime jutustama siin, õpetussõnad 1 ja see viimased mõned salmid. See oliks asi, mis me õpetasime hästi, hästi palju siin algstaadiumis koguduses. Kogudus sai, nagu, see oli nagu... Piim, mis tuli nagu lõtupudelist nagu tolle ajal. Halleluja. Johannes 10:10 ja siis Johannes või see õpetussõnad 1. Varas ei tule muu pärast, kui varastada tapma ning hukkuma. Ja see õpetussõnad 1, see räägib sellest, et vaata siin. Miks pärast on nii tähtis teada? Tead, mis on huvitav asi? Kas ma võin ausalt tunnistada ühte asja. Ma olen siin 25 aastat jaganud. Ja vahel tekib selline mõte, et wow, kõik on jagatud. Mis mul veel jagada? Ma võin lihtsalt rahvale anda see viimane seminaar ja eelviimane seminaar ja aasta 2007 seminaar. Ja võtta vanad lindid välja ja kuulake neid, sest et nad ütlevad selle asja. Sama asja võib olla paremini, kui ma suudaks praegu jutlustada, sest ma toitsin ennast nii hästi sellega tollel ajal. Mina tagasi uurin neid asju. Ja tead mida? See oleks siis väga tark tegu. Väga tark tegu. Ma ütlen ühte asja veel. Ma ei ole sisuliselt ühtegi tähtsat seisukohta muutnud. Ma olen arenenud, ma näen paremini, ma näen need üksikud tõed hulga paremini ja hulga selgemini praegu, kui ma mõistsin 25 aastat tagasi. Aga kõik, mis ma jutlustasin, üleüldiselt, enamasti, ütleme nagu see üldiselt, ma räägin võibolla mõni väike detail, mingi asi, aga üldiselt detailid, meie kui kogudus usume seda samat asja praegu kui 25 aastat tagasi. Kus see probleem on? See probleem on, et me oleme sageli kaotanud perspektiivi selle tõttu, et me ei ole toitnud ennast nende samade asjadega. Sellepärast Joosua kiri esimene peatükk, kui sa mediteerid ja mõtled, mõlgutad nende asjade kohal niivise ööd ja päevad. Me kõik koos ööd ja päevad. Mis ööd ja päevad tähendab? See võib tähendada erinevaid asju. Aga üks asja see tähendab. Me kõik koos ööd ja päevad. Seda see tähendab. Et siis te ei unusta, et teha, et saada Jumala poolt edu. Õpetatud sõnad, väga huvitav. Vaata, nüüd, ma näitan siin lihtsalt sellepärast, et mõned ei saa aru, et see asja on tõsine asja. Sellepärast me peame praeguse ajal väga inventuuri tegema. Jah, Jumal on su poolt, kui sa teed tema tahet. Aga see ütleb siis... Aga Jakobus 4:4 ütleb niivise, et kui me armastame maailma. Vaadake ise, mis Piibel ütleb teil seal niivise. Hoia koht siin korraks. Esimene Jakobus 4:4. Ma kuulsin kedagi mõtlema, et Kenneth toob sellised tõsised asjad välja. Ja ma tõen tõsised asju välja. Sellepärast ma rääkisin nendest endistest asjadest, mis me oleme rääkinud. Väga punkt A, punkt B, kuidas teatud liike asju rakendada ja teha.
me jõuame ühe seminaari jooksul 25 aastat kõik kokku tõmmata. Ja sellepärast ma pean kasutama, kuna me ei ole seminaaride pidanud nüüd eelmisest aastast juba peaaegu aasta otsa nüüd, et või aasta läbi, et ma pean tegelema nende asjadega, et teritada teid praegusel ajal, sellepärast, et need asjad on tõsised aktuaalsed asjad, mis üritavad teid nüritaks teha. Ja ma võibolla ei loe isegi siit praegu, aga sa võid vaadata esimene peatükk salm 20 kuni peatükki lõpuni. Ja see räägib lihtsalt, mis moodi siis suhtumine on Jumala poolt, kui meie vihkame tunnistust või hooli. Et vaata, ma võibolla loen 28 kuni lõpp. See ütleb siin niiviselt, sest et jälle, me lukesime seda hästi kogu aeg. Mäletan seal kultuurimajas, seal väikses õpesaalis, seal valvelauast edasi natukene, me olime seal ja mõned said päästetud nendel koosolekutel. Te võite oma märkmed välja võtta, sellised asju on täis. Aga see ütleb siis niiviselt, et siis nad hüüavad mind, aga ma ei vasta, otsivad mind, aga ei leia. Vaata, Piibel ütleb väga palju asjade kohta, mis põhjustab, et ta kuulab või ei kuula. Kui palve vastuse ei tule raginal sulle niivise, see on aeg otsida Jumalat, sest et see, kes on kutsunud, see näitab sulle täpselt, kus see viga on. Nagu üks hea mehaanik. Ta vaatab kapoti alle ja ütleb, et see on see asja, juhe on lahti. Ta vaatab sulle pähe või südamesse ja ütleb, et vot, siin kallikene, siin juhe on lahti. Oled sa siin? Ja see on hea uudis, sest, et, sest ma tahan, et mu vaimne elu käivitu, kui ma tahan minema hommikul. Amen. Aga see ütleb, et otsivad, aga ei leia. Mille pärast? Sellepärast, et nad on vihanud tunnistust. Ega ei ole valinud Jehova kartust. Me võime valida palju asju, aga kui me ei vali Jumala kartust, midagi jääb ripakil. Isegi armu õpetus ei toimi ilma Jumala kartust. Sellepärast uus testament räägib niivõrd palju Jumala kartusest. Igal pool. Ela välja oma elu kartuse ja värinaga. Filippi 2:12 ja nii edasi. So see on tähtis. So me peame vaatama sellised asju. See on vaid on põlastanud kõik oma noomitusi. Peavad nad siis sööma oma tegude vilja ja küllastuma oma kavatsusest. Sest rumalad tapavad nende taganemine ja alpe hukkab nende hooletus. Aga kes mind kuulab? Ütleme, kes mind kuulab? Võib julgesti elada ja olla muretu kurja kartmata. Mis see tingimus, et me kuulaksime Jumalat. Jakobus 4 salm 3, see ütleb niivisi. Esimene salm tegelikult, kus tõusevad võitlemised ja kus tüli teie seas, kas mitte sealt teie himudest, mis sõdivad teie liikmetest. Te himustate ja teil siiski ei ole, te tapate ja kadestate ega või midagi saavutada. Te tõlitsete ja sõdite, teil ei ole, sest te ei palu. Ütleme kõik koos, me peame paluma. Mille pärast, et meil oleks? Jumal tahab, et meil on. Sellepärast ütleb niiviselt paluge, siis te saate, siis teie rõõm on täielik. Te palute ja ei saa. So siin me näeme, et mõned paluvad, aga ei saa. Aga see ütleb sellepärast, sest te palute pahasti, tahes seda kulutada oma himudes. Siis ta ütleb, te abielu rikkujad, eks te tea, et maailma sõprus on vain Jumala vastu. Ütleme kõik koos vain. Kes nüüd tahab olla maailma sõber, see saab Jumala vaenlaseks. Nüüd, see on üks kindel koht, see on üks kindel kirjakoht, mis ei ole kunagi kellegi külmkapi peal. Ja kus juures, see oleks võibolla kõige rohkem vaja näha külmkapi peal. Mitte toidu pärast. Aga lihtsalt nii sama, et see oleks silme ees kogu aeg. Sest tead mis? Jeesus tuleb tagasi oma rahva järgi. Ühe laitmatu ja püha pruudi järgi, kes on kiindumas temasse. Aga see armee, ta nagu, kutsid ette. Jaan, kui sa oleks kindral, sa näed väga kindrali moodi. Kui Jaan oleks kindral ja sul oleks üks suur sõjaväe nagu osa, nagu sa algad su all niivisi ja kuidagi viisi, mis iganes sa võtad raadio kätte või saadad mingi instruktsioon ja lihtsalt tum-tum vaikus. Ole sa kunagi helistanud mu moblaale, sa saad aru, see kutsub, aga keegi võtab vastu.
Sa ei ole, et aku on tühi. Sa kuuled, see kutsub. Ja kutsub ja kutsub. Ja lõpuks tuleb üks selline nagu... Ma tean, ma olen ise halb selles. Kõik ütles, et Kenneth, sul peaks kunagi olema mobiiltelefon, sellepärast, et sa kunagi ei võta selle vastu. Ma viskan selle bagaasniku kuskil nii, sest et ma ei oleks, muidu ma ripuks selle külje päev otsa. Ma valin oma aja, et ma lähen tagasi vaatan, kes helistas. Aga mida sa teeks? Sa oleks lõpp frustreeritud, kui sa ei saa oma sõdurid kätte. Ja kui Jumal ütles niiviisi, et ma ei saa oma rahvast kätte, tead mis? Las ma ütlen sulle, see oli emotsiooniga. Kui Jumal neid sõnu rääkis ja ma ärkasin üles, kuuldes need hääled väga selgelt, selle hääle sees sama selgelt oli emotsioon ja mitte vähe, sest Jumal ka võib olla frustreeritud, kui ta ei saa kedagi kätte. Piibel ütleb Jeesaja 59, et ta otsis need, kes seisavad müüri praas, aga ei leia selle, siis ta pidi ise asja ajama, aga mitte kõige paremat viisi, aga rahuldavad viisi, mitte kõige paremat, sellepärast, et need, kes pidid olema omas kohas, polnud omas kohas. Isegi reformatsiooni ajal vanas testmine, nad tahtsid paasa püha teha, aga nad ei suutnud sellepärast, et preestrid olid rüvetunud ja preestrid olid nii kõki mõki, nad ei osanud mida teha ja asi jäi ripakil. Kes on Jumala preestrid praegu? Kas sa tahad, et kui Jumal vaatab su poole, et kõik asjad on nagu rivis nagu peab olema? See ei ole... ligi pääsmatu. See on üks asi, mis peaks olema see norm ja ma arvan, et paljudel see on lihtsalt üks pisi kohendamine. Saad aru, see ei ole, et sina oled mäda ja minu peab olema üks vaimulik kapremont. See nüüd on pisi asjad sellepärast, et te teate. Inimesed, kellel on vähe Jumala kartust, inimesed, kes elavad nagu rohkem endale, rohkem lõbu või fanne järgi, saad aru, need ei ole inimesed, kes ei ole midagi kuulnud. Nad võivad ise jutlustada, osad jutlustada. Mõned on olnud kogudustes erinevates kohtades ümber maakera juba 20 aastat. Aga see asi on paigast ära. Niipea kui see läheb paika, siis nad kasvavad nagu supermaniks vaimulikult väga kiiresti. Kui nad läbivad need eksamid. Olete siin? Jumalal on tõsi taga. Ma kuulsin just vahe aja ka, Ellen rääkis niiviisi, ta kuulis, nagu keegi seal jutlustas niiviisi ja pühitsusest ja tulisest pühitsusest, nagu me jagame siin ja niiviisi. Ja tead mis, minul on hea uudis öelda niiviisi, et neid hakkab olema palju. Ma olen, need on minu teekonna, nagu me tee pealt mööda, läinud päris palju, kuidagi ma olen sattunud selle peale, keegi on saatunud mingisuguse. Ja jälle, see YouTube võib olla needus, ta võib olla hea asi. Keegi küsib, mida kuulda? Sa tead, see on väga raske öelda, mida kuulda sellepärast, et seal on uusi ka, kes on head, kellest me ei ole midagi kuulnud. Aga siin tuleb ette vaatik olema. Sellepärast, et kõik hääled, mis kisuvad sinu usku maha või kes jätavad sellise maik nagu pühitsust ja et kõndida koos Jumalaga on kuidagi viisi vanamoodne. Need inimesed on valed profetid või valed õpetajad. Aga nagu ma ütlesin, tänu Jumalale seal on üks suur laine tõusmas, kes kulutavad tõde, kes kulutavad pühitsust. Sest et Jumal on pühad, ütles, et kõik, kes tõmbavad minule, kes asuvad minu ligi, ma näitan ennast pühana. Ja sellepärast Piibel ütleb, et olgugi püha nii nagu mina olen püha. Kuidas kaks saavad ühes koos käia, ilma, et nad oleksid ühel nõul. Aga näsed on ääretud tähtsad. See on palju tähtsaid asju usu elus, aga see on nagu täitsa tipp kohas. Sellepärast Joosuale öeldi ka niivisi, 3:5 Joosua kiri, et pühitsege ennast, sest et homme Jumal teeb suuri asju teie keskel. Eelaste enne iga tärkamist on olnud üks sügav pühitsuse elu, mis on tingitud sellest, et inimesed on hakkanud armastama tõde ja nii palju, et nad on pannud ise enda elu luubi alla ja ütled, uuri mind, vaata mu süda läbi, katsu mind läbi, vaata, kas asjad on paigas. Me ei karda seda teha sellepärast, et Jumal on rohkem sinu poolt, kui sina oled enda poolt ja ta aitab sind panna kõik magusasti paika niiviisi, et su elu toimib. Rõõmu sees, rahu sees ja palve vastused tulevad ja rõõm veelgi kasvab. See on, keda me teenime.
All right.